Santiago e kreyente. Lesa un Korintionan 15, 5 te 7 i Echonan 1, 14. I ku el a paresé na Sefan, despues na diesdosnan. Despues di esei el a paresé na mas ku 500 ruman na e mesun tempu, di kual mayoria ta na bida te ainda, ma algun a muri. Despues el a paresé na Santiago, despues na tur e otro apòstelnan. Esakinan tur di un akuerdo a keda perseverá den orashon huntu ku e muhernan i Maria, mama di Hesus, i huntu ku su rumannan hòmbernan. Kiko nan ta bisa nos over di e kambionan ku a sosodé ku Santiago? Hesus a aparesé na hopi hende despues di su resurekshon, inkluyendo Pedro i e diesdosnan, ménos Hudas Iskariòt. Despues e a aparesé un biaha na mas di 500 hende. Aparentemente Santiago no tabata presente na e reunion aki ku e 500nan. Hesus a aparesé na dje di forma apart i e aparensia ei mester tabata speshal pasobra e ta nota spesífikamente. Beibel no ta bisa kiko a pasa na e reunion ei, pero e mester a hasi un impakto grandi riba dje pasobra Santiago a bira un siguidó fiel di Hesus i un lider influyente den iglesia. Kiko mas nos sa over di Santiago? Echonan 12, 16, 17, 5, 3, 4, 19, 21, 7 te 19, Galationan 1, 8, 9 i 2, 9. I Pedro a sigui bati, i ora nan a habri porta, nan a mir'é i a keda asombrá. Ma el a hasi seña ku su man pa nan keda ketu i a splika nan kon Señor a sak'é for di prizòn. I el a bisa, Bisa Santiago i e no, bisa Santiago i e rumannan e kosnan akí. I el a sali bai un otro lugá. I despues ku nan a kaba di papia, Santiago a kontestá, bisando, Rumannan, tendé mi, Simon a konta kon Dios for di un prinsipio a bishitá e paganonan pa tuma for di nan un pueblo pa su nòmber. P'esei mi ta husga ku nos no mester molestiá esnan entre e paganonan ku ta kombertí na Dios. I ora nos a yega Jerusalèm, e rumannan a risibí nos kontentu. I su manesé Pablo a bai ku nos serka Santiago, i tur e ansianonan tabata presente. I ora ku el a kaba di saludá nan, el a kuminsá konta nan detayadamente e kosnan ku Dios a hasi den e paganonan pa medio di su ministerio. Ántes, 3 aña despues mi a bai Jerusalèm pa sera konosí ku Pedro. I a keda 15 dia serka dje, ma mi no a mira ni un di e otro apòstelnan ku eksepshon di Santiago, ruman hòmber di Señor. I ora Santiago, Sefan i Juan, kende a wòrdu konsiderá di ta pilarnan, a rekonosé e grasia ku a wòrdu duná na mi, nan a duna ami i Barnabas e man drechi di komunion, pa nos bai serka e paganonan i nan serka esnan sirkunsidá. Santiago di forma lihé a bira un figura prinsipal den e iglesia di Jerusalèm. Despues di su reskate for di prizòn dor di un angel, Pedro tabata ke pa Santiago sa kiko a pasa kuné. Echonan 12, 7. Ma el a hasi señal ku su man pa nan keda ketu i a splika nan kon Señor a sak'é for di prizòn. I el a bisa, Bisa Santiago i e rumannan e kosnan akí. I el a sali bai un otro lugá. 5 aña despues, Santiago a presidí e konsilio na Jerusalèm i a anunsiá e desishon. Pablo. Den su listamentu di e pilánan na Herusalèm, Galationan dos, nuebe. I ora Santiago, Sefan i Juan, kende a wòrdu konsiderá di ta pilá, a rekonosé e grasia ku a wòrdu duná na mi, nan a duna mi i Barnabas e man drechi di komunion, pa nos bai serka e paganonan i nan serka e sirkumsidá. Ta pone su nòmber promé dilanti di esun di Pedro i Juan. Diferente aña despues di e evento aki, AD 58, ora ku Pablo a trese e kolekta di e vários iglesianan pa e pobernan na Herusalèm, e delegadonan di kada iglesia segun nan bùrt a pone e ofrendanan na pia di Santiago. Aparentemente Santiago a wòrdu apresiá di gran manera durante di hopi dékada despues di morto di e apòstelnan. Di echo, asina tantu leyenda a desaroyá over di su piedat ku nan ta rekord'é komo Santiago e Hustu. Asina anto, apesar di a kuminsá ku gran duda den Hesus, Santiago a terminá siendo un gigante spiritual den e iglesia tempran.